សួស្តីមិត្តភក្តិបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដូចជាការវិលជួបគ្នាម្ដងទៀតដែលយើងរៀនអំពី C programming language បាទថ្ងៃនេះយើងតមករៀននេះទៀតដែលយើងនិយាយអំពី C programming language បាទពីថ្ងៃមុនយើងដល់ចំណុចមួយគឺយើងនិយាយអំពីការប្រើប្រាស់រង្វល់ជុំរបស់ GoTo label បាទអញ្ចឹងអានេះយើងបានសិក្សារួចហើយអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនេះយើងចូលដល់កន្លែងចំណុចមួយទៀតគឺយើងនិយាយអំពីបាទការប្រើប្រាស់ keyword បាទ keyword break ហើយនឹងcontinue function បាទបាទអញ្ចឹងទី1គឺយើងនិយាយអំពីការប្រើប្រាស់ break ហើយទី2គឺយើងនិយាយពីការប្រើប្រាស់ continue អញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញពីការ break មួយហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញលម្អិតមួយទៀតគឺយើងមានការ continue ម្ដងបាទអញ្ចឹងចំណុចទី1គឺយើងនិយាយពីការប្រើប្រាស់ break បាទការប្រើប្រាស់ break អញ្ចឹង break ជាបង្គោលបញ្ជាប្រើប្រាស់សម្រាប់ចាក់ចេញពីការអនុវត្តរបស់ loop មានថា break នេះគឺចាក់ចេញអរបបលូបយើងកំណត់លក្ខណៈមួយយើងចុចចូលតម្លៃហ្នឹងមានថាលូបវាធ្វើការមកវាចេញមកតែបើយើងអត់ចូលតម្លៃហ្នឹងទេមានថាលូបវាធ្វើការប៉ុណ្ណាអាហ្នឹងកាត់ចេញពីលូបហើយចំណែក continue វិញគឺវាបន្តពីការលូបទៅបាទតែហ្នឹងខ្ញុំចាំមកធ្វើវីដេអូមួយទៀតសម្រាប់បង្ហាញពីការ continue បាទអញ្ចឹងយើងទៅបើកកម្មវិធីទៅងោះនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកទៅសេលំហាត់មួយមហាវិនេះបាទគេថាចូលទៅសេរកផលបូកស្វីត3បូក1បូក2បូករហូតដល់10ហើយយើងចូលរកផលបូក3បាទ3ហ្មងអញ្ចឹងបូក2 1 2បូក3រហូតបូកដល់10ហ្នឹងតើវាស្មើប្រមាណតម្លៃលេខរបស់វាអញ្ចឹងយើងទៅសេរ function មួយបាទ include បាទសេរ header file មួយបាទ stdio.h បាទ integer main return zero return call return zone ចាំណាបើពើយើងបង្កើត void គឺ get ch តែបើ integer គឺត្រូវតែ return អានឹងខុសគ្នាដល់ឡៃណាបាទ integer return void គឺ get ch បាទតែចំពោះ del យើងប្រើបានតែ integer ទេកណ្ដាល void គឺវា error បាទហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងទី1យើងត្រូវប្រកាស i បាទប្រកាស i ហើយខ្ញុំចង់ប្រកាសតម្លៃមួយគឺខ្ញុំចូលពីចំនួនទូសភីទ័រអញ្ចឹងខ្ញុំប្រកាស double ខ្ញុំប្រកាស double បាទខ្ញុំប្រកាស double ចូលខ្ញុំប្រកាស double ខ្ញុំត្រូវប្រកាស number បាទ number ត្រៃលេខយើងចូលហើយនឹង sum បាទ sum មក0ចុច0បាទ command បន្ទាប់មកខ្ញុំប្រើ loop 1សម្រាប់ឲ្យវាវិលជុំរបស់លេខនឹងតម្លៃលេខទីយើងបញ្ចូលពី1បូក1បូក2បូក3ហ្នឹងណារហូតដល់10ហ្នឹងគឺយើងត្រូវបកការនឹង1គឺ i ស្មើនឹង1ទៅយើងឲ្យរូបពី1ទៅហើយ i យើងឲ្យតូចជាងឬក៏ស្មើ10មានថាយើងបញ្ចូល loop យើងបញ្ចូលបានតែត្រឹម10ទេចូល1 2 3 4 5រហូតដល់10បាទ10តម្លៃលេខដែលយើងបញ្ចូលពី keyboard ទៅហើយ i ឲ្យវាកើតម្ដង1បាទ i បូកបូកបន្ទាប់មកយើងត្រូវការ function មួយគឺសម្រាប់យើងបញ្ចូលឲ្យវាបង្ហាញលើ screen បាទយើង print app បាទនេះភាគរយចំណាយ double គឺយើងប្រើភាគរយអូ sorry ថ្ងៃនេះមិនមែនភាគរយច្រឡំឆ្លាស់អិនមកយើងចូលបន្តឲ្យ enter បាទ enter name តែថ្ងៃនេះដាក់ភាគរយអីគេភាគរយ d បាទហើយនេះយើងដាក់ i ឲ្យប្រតាម i ហ្នឹងថាយើងបញ្ចូលលេខ1ចឹង n ស្មើ1អត់ដល់ពេល enter មក n root 2 n root 3 n root 4រហូតដល់កន្លែងនេះដល់កន្លែង 200d ហ្នឹងបាទចឹងយើងត្រូវការ function មួយទៀតសម្រាប់ scan បាទអនុគមយុទ្ធ scan 200មិន 200d ទេគឺ 200lf បាទចំពោះតែ 200d វាជាចំនួនគុតតែប្រៃ LF វាជាចំនួន double បាទនេះតម្លៃ double ចឹងយើងប្រាប់ប្រៃ LF ដល់នេះសល់ណានេះហេតុអីបានយើងដាក់ប្រៃ D ដោយសារវាជាចំនួនគុតចឹងយើងអត់នេះយើងចង់ឲ្យវារត់ពី1 2 3 4ទៅណារត់តាម i នេះចឹងអានេះយើងត្រូវប្រកាសយើងត្រូវដាក់ប្រៃ D វាជាចំនួនគុតហើយឡើយនេះយើង comma ឲ្យសញ្ញា address គឺ number បាទ address number នេះ comma
bộ tôi mới chúng ta lại khan một tiết ịp mà ịp chúng ta cả ịp bổ sung cho việc khâu bị nắng cứ ở vị trí bên ta bộ nam bờ dương tàu chiên và tàu chiên sốn tàu sốn miền này thả ở vị trí mà miền thả vị trí chẳng trí nên là ở đây vô lắm bất thân mà bộ nam bờ dương bị chỗ tàu chiên sốn miền thả dương chỗ đó muối chỗ đó muối dương inter tới vị trí cả một chạy tranh về lúc này một chạy tranh về này và ta bị dương bị chỗ bị muối bị bay buồn hồ đọc một hơi sam sai ấy là nó nguyên tư ca tổng đa luôn ở đây vậy tại ta lại nghĩ chụp chỗ bạn đọc lấy gì nè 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 chỗ bạn đọc lấy gì nhập chỗ bạn đọc tiếp chỗ bị khi bỏ từ và chẳng bị dương bị chỗ tôi chứng số mình thay vì phải bị chụp thử kẻ và bước tiếp cứ tra rút của muốn và rút của muốn in thở sám má bà xăm xăm bột nằm bờ xăm bột xong đó rứa co bông bông được xây cho các bạn đấy xăm bột mà nó nằm bờ đi khi nhẹ mà pin đi khi nhẹ thì ở đây thì bông bông trong plan này các bạn trong plan này các bạn cứ đi khi nhẹ đấy nè về bên tôi mau tiết tôi mau tiết cứ dương chọn ai xăm nó bị bằng hán chân pin dương chấp được loại xăm và là ấn sám mà nâng hiệp rối và chút phí ở lạp hỏi giờ là những khả má sẵn và khả má hỏi dân chơi xe ông control sỏi rồi có một bộ tư gắn tới chắc là những cơ hội tìm tiêu dưới xe cho nên nó bị ở dưới xe chắc là những người ta thay keyword break và những là break chân chắc và là break bà khi ăn xong mùi ăn phần ta đợi xa là đi vì bây giờ cho chấn nhâm đạo lại đi cho chân á trời bà hơi sướng quá hơi dương làm đồng tiền bà khi ăn xong mùi đấy là đi vừa bay mà nó tham mùi nè phần ta chơi xong mùi mà ở lớp ưu thơ ta nhâm chỗ đó bà ăn pi cho một thấy bấy sàn sớp bà đi xài sớp ha sớp học sub và chất sub bài sub và bài sub ở những inter mới càng sub và inter mới tiết ấn đọc và rồi những inter mới khi mà này và pram rồi ha sub một bốn bốn ngọn hết á mà chứ ở tại lại đi dương cho lên mà bạn đây bên tay còn thay dương còn nó dương còn nó tại lại muối ấy lúc dương bị cho bị khi bỏ tới bàn tập đọc lấy gì mình lấy mũi đâu đó lấy đọc khi lấy rồi tam lấy riêng ở tại sao thì dương ấy đọc phi rồi đi mà nha đọc lấy đi hết nhưng mà mà ai bị ấy ở rồi rồi tam ai niệm là niệm rồi tam ai rồi tam lúc bỏ dương niệm bà chẳng cố nâng miên tay và nắng tề miên ấy chọn tề và ở chúng tôi có miên tập lấy dương khan để sao tay là chết kháng các bạn đi cứ dương và cả ai và cả đục bó lúc bỏ những đấng này nhưng từ bây giờ bây giờ ý kế này thì trên trên nám này bà này hay nằm bơ nhà address bà hơi đi cứ chỉ lục lạc khăn mình chỉ lỗ bê sorry lấy cái lạc khăn nằm bơ cứ dương ao ý bữa sân thì dương tổ tôi chứng sốt mình thay vì play chụp tư kè vì chụp tư kè mày trả lời tôi thôi thay nhưng mà nằm bơ lấy tôi thôi thay bởi dương bị châu tôi chừng mùi á bà dương châu tôi chừng mùi dương tô tô chừng muối mình hai dương ở lấy dương châu là bà đỏ mùi cho buồn buồn tao bị thưa cả chừng in thơm á khi nhận xăm mà sầu ở à, thưa cả thì cứ bị chạy tranh về lục một ở à, thưa cả mấy tháng cái khâu lại khăn này khâu lại khăn này bà khâu lại khăn nào bớ tô chừng sầu bà tại bây dương bị châu thông chập bị mùi lắng tới cứ bị thưa cả thầm nào ở chỗ đỏ bị mùi chanh đỏ xôn cho chùm buồn mà cớm cứ vía lấy thừa cả bà lấy thừa cả xôn cho chùm môi xôn cho pi xôn bảy xôn cho chùm buồn đấy nó cứ lấy như cam mà cứ chạy chạy để xa thấy lại khăn này dây cầm nọ thôi nằm bớt trong chiếc xôn bà hai này cứ chia ru cùng muốn thò bố ghê cứ thò bố suýt bà sang mà sang bột nằm bờ bà hai này cứ từ lại môi sang này cứ từ lại chập pi keyboard slide drop cứ từ lại cứ chập giờ này nè bà sắm ba vì là ní hơi khả mà sắm cái trăm giò biển đăng tê làm mấy tấm bay dưỡng rắn đấy viên nước hai screen ta bây giờ ở tập xe đăng tê viết cho như thế
rắn đấy cứ việc tránh bữa giờ mình mang tờ xây đó anh nó cũng mua xong rồi bị chọc nâng bà hay anh ấy chỉ lúc ấy lúc để dân còn nó đọc dân cho bị mua bị bây đồ đọc tránh nhầm tờ xây hàng lớn tích ở bằng phố nó thì là đang tại ý kế này anh ấy xung nua cùng nó một kỳ trong rộp trong trong ở trong thử bảo bục bay bục buồn bà bục rồi hốt bục đọc đọc bà mà ý kế chẳng này mà nè bà hay chẳng cứ miên tâm năng thế bộ ôn mơ tam năng tới hay miên chúng nó lấy ai còn mình xua bán đấy bà chẳng ở con trai nó còn nó hay như chụp video mới tiếp cái dương vậy vì con thì nhiều đòn bà chẳng ở con trai nó còn nó